derlerdi. Güzel. Güzel. O güzel. Starlight. Seni yazıyorum. Starlight. 300 tane kardeş gözlüklerine uzay bilimciler uzayı gözlemliyor. Sen gözlük niyetine takıyorsun. 300 Tayfun. Adı üstünde güzel. Ukrayna'ya gitsen Çernobil'de iyi para kaldırırsın kardeş. Mevlüt Furkan adamsın. Gel. Mevlüt Furkan sana 2 puan amına koyayım. Mevlüt Furkan artı 2 yazıyorum. Güzel. Bu çok güzeldi. Kaliteli bak. Kaliteli mizah bu. Saçlarını sürdü şamı değil. Burnunu Sabri görse ikiz kardeşim der. Değil. Delilik kanınızda var sanıyordum. Mert'i Filiz'deymiş. Starlight sana da bir artı 2 koyuyorum kardeş. Güzel. Bugün akıyor maşallah. Bugün harbi güzel. Şarkımızı da durdurmayalım. Mizahımızı bu şarkıyla yapıyoruz. Kardeşim güneşe en son çıplak gözle zaman baktık. Demirhan sen zaten içeridesin. Tamam güzel. Bak içerideki adam ne güzel yazıyor. Bıyıklar Filifetus, sakal Metan, saçlar Alper Tunga kardeş. Seni anlattım yıldızlara, merak etme ona da kayacağız dediler. Guys gel kardeş gel. Gel birader. Guys. Seni tanıyorum zaten ben ya. Aynen. Sen bizim yayınlarda da güzel muhabbetler yapıyordun. Açmayın beyler, seccadeler yazıyorum, şükür namazındayım. Artı 3 güzel. Bu adam olmuş. Sen tamam ya. Sen harbiden olmuşsun yani. Mevlüt Furkan beğendim seni ya. Sen tam bir savaşçısın ya. Conan gibisin böyle. Barbar Conan. Dur bakayım başka. Atam arkadan sana bakıyor. Metrobüslerine kapat diye değil. Aylar Peker. Bu olmadı bak. Ya derbeder bir dur bir sal bizi ya. Oo bak Sunar telefonumun şarjı %1 olduğunda prize koşarken kendimi yaralıyı içeriye yetiştirmeye çalışan hemşire gibi hissediyorum. Eee. Öyle şekilli tişörtler giyip ekrana yan bakma etkileniyorum yazmış. Toprak kaygısız gel kardeş. Toprak kaygısız. Baba aynı Yoda gibisin. Işın kılıcıyla akustik hareketler yapar mısın? Kim lan o? Dur Emre Ener. Tamam Emre Ener. Güzel. Tuvalet suyu ekmek bandı. Tipiyle çok dalga geçmeyin olmadı. Usta Splinter hayattaymış da haberimiz yokmuş. Yaşar. Yaşar Turan. Gel kardeş sen de gel. Güzel. Ulan var ya siz daha komikmişsiniz lan. Bir de bana komik diyorsunuz amına koyayım. Dur. Bir saniye. Kusura bakma demiş bir de. Rantes sen de gel. Rantes de yazalım. Rantes değil. Umut'a gel. Umut'a gel. Umut'a değil. Bilim kurgu filmlerindeki bebekler gibisin. Kaşın gözün ayrılıyor reis. Çok tehlikelisin. Bırak o sigarayı. Gel Arman Dülger. Gel oğlum siz ne düşünmüşsünüz lan? Amına koyayım. Kızardı mı lan? Bir dakika bak biri şey yazmış. Otobüste ne?
Öyle gitti lan o. Otobüste arkaya doğru yürüyelim. Diğer adama yürümek isteseydik otobüse binmezdik diyen genç. Güzelmiş. Dur. Adın ne senin? Bozkurt Asadov. Aa, Azerbaycan'dan da Azeri kardeşlerimizden de var. Bozkurt Asadov. Tamam. Gözlükler buranın üç şekilde evimiz aydınlanıyor, sağ ol. Gel sen de gel. Klasik TR. İşte bunlar tam 300 say bunlar ya. Lan adını unuttum. Nereye gittin? Klasik TR. Ha, klasik miydi o? Aynen, klasik TR. Klasik TR'yi de ekledik, güzel. Murat Çana gel kardeş. Murat Çana. Ama adamın tipine çok yüklenmeyin oğlum. Hala aşağılamak yoktu. Komik ama bizi kaynak mı çekeceğiz reis? O gözlüklerle demiş ya. Şu chat'i daha fazla göstermek istiyorum. Chat çok tehlikeli ya. Bizi kaynak mı çekeceğiz diye ama. Piş. Lan çok iyiymiş ya. Bir dakika. Bob Marley demişken bir Buffalo Soldier alalım ya. Aynen. Dur bakayım. İlk defa bu kadar büyük kazma görüyorum. Ne kadar gülüyor. Birader sen suçlu düşünme, senin bu tipini görüyorum. Unutabilir adam tanımıyorum. Tekrar o şunu yaparlar. Hakan Lüğü gel lan. Güzel. Güzel. Başka bir daha bak, bir dayımın seçimleri var. Hocam Çernobil'in hangi mahallesinden? Mete 300 Tayfur yazmış adına zaten. Mete 300 Tayfur. Doğduğum köydeki çocukları şeytana atayım. Bu nasıl tip lan? Güzel. Snake Hips. Snake Hips. Snake Hips dedim amına koyayım. Dayı, kamyon arkası yazısı olsan arkadaki taksiyi şarampole yuvarlarsın. Mete sen içeridesin lan, harbi içeridesin. Hareketleri harbiden güzel. Bozkurt. Azeri kardeşim. Dur, sana da +2 yazıyorum. Neredesin sen? Ha. +2'mizi koyalım sana. Mete sana +3. Mete çok pismiş ya. Mete çok pis çıktı. Dur. Şimdi tamam, destur. Ocağa dönün. Tamam, okuyacağımızı okuduk. Mevlüt'e de bir +2 daha koyacağım. 2 tane daha sektirdi. +5 oldun Mevlüt kardeş. Tayfur da 5 oldu ya. Tamam. Ocağa dönün. Tamam, ocağa dönün, bitti. O siktir, ben yemek söylemedim lan. Mete 10 numaracı. Mete'den general bile olur ha. Dur bir yemek söyleyeyim. Güzel. Gün be gün gelişiyorsunuz, farkında mısınız bilmiyorum. Nerede dün yaptığımız o ilk mizah hareketi, hani hiç komik falan, hiç siz bile komik bulmadınız hikayeyi.
Valla çok dikkat çekmemişsin demek ki Mustafa. Dur daha bir ton kıstasımız var bekle.